26 number Duarbagori keparlo Bamon Bey LP School nampi pamandet. Sonsi lakha 26 Duarbagori keparlo Bamon Bey LP School nampi pamandetsi nonputa than abang chedamdelang. Nonputa osomar lo kacharliji athai kave lapen thoi akhelo ajok do-an osomar sita pamorilo. Lasi Education I CEM Richard Tokbi aphan rong asar lapen rong arat atum sodak pen nangchelang nangji kalite than abang nangtoivek nangji pusi rong arat lapen Bamon Bey arong asar pen sodak pen Education EM lapen KAAC kachari atum lapen CEM Tuliram Ronghang aphan sodak pen rong arat atum pherangke angno nangthan paklardun. Lasi alanglitum pen kaningje mate kapachini alamthe arjusinang. Ai neli kachiningri ke Sir Tuliram Ronghang lapen dak Duarbagori MC sitame, Sir Richard Tokbi aphan sitame, laso school hem amastor nangtoi asonte mesenji pusi neli ahin pen chiningri. Athema nelitum asomar sitame dolo, sitame nelitum asomar sitame chetoidun athai avedet mate bihek pen ke bang hem kebidun ke nelitum asarpi asarbura tame ningreng noto ason. Erong school jongsi dokoklo pulote, erong school kedo ke bihek pen jongsi kacharli pulote bang hem kebidun sitame asap o ining themuchot. Apotsi Sir Tuliram Ronghang lapen dak MDC tame Richard Tokbi sir aphan tame chiningrilo. Laso school aphan nangpathanji aphansi neli mastor aphan nangtoi asonte mesenji pusi chiningrilo neli. Athema nelitum ove ko-an ne dolo sitame nelitum laso school along kelang sitame ningkan 2009 aningkan ke nelitum laso school alangtum kachepaduk pen nangkim nangrang-iklo. Sitame laso nangkim nangrangdet aphi sitame ningkan 2023, la ningkan 12 an sitame amastor abang theklongledetlo. Apotsi alanglitum aphan sitame chiningrilo, kethe keding atum aphan sitame laso amastor, laso Bamon Bey arong a-school nangpathanji aphansi neli ahin pen chiningri-iklo. Ran. Tangte nangli tame labangso aputhak pine kepuji doma? Ahoklo, dak Bamon Bey arong school hedi. Nangkim kerang abangke penang aningkan dolo. Pining an ningkan 12 bak dolo he. Sita asar ave, lapen laso school hem abangke pangthai tame ninghang uidet ason lo jo. Nonke habit cheplangdetlo. Sar jongsi do pu asonte laso a-school hem ke ingram thir ke ason pachachim mati. Alangtum government pen nangronlo pu sitame kepangramji aphan ma mate kaike thanverji aphan laso school hem nangpi ke. Nangli matha the. Kepangramji aphan pulote alanglitum ta hadak pen nangpipedet nangpo. Neli chiningri abang ta lalo. Lasi prapjin pen sir Education ME Richard Tokbi aphan sitame prapjin pen ladak Bamon Bey arong school a-teacher nangpale paprapjin asonte mesenji. Lapen hala Sir Tuliram Ronghang sitame school teacher abang prapjin pen ri asonte mesenji. Dak osomar kavedet adim kali mati. Bey arong ta. Osomar do, anke osomar nohok laplo lasi kehelo ta. Kimdet aphi 2009 pen non 2003 lo. Apotsi laso 2009 pen 2003 an abangke mastor ave-ikdetlo, nangtoi-ikdetlo. Aphrang ahut ke laso phelang hem kimbom ahut abangke amastor do. Halaso ahut ke sang ta long, ketap ta nangpi, tame non school hem nangkimdet pen aphi abangke nelitum aphan amastor ta do pupo, hem nangtoichedetlo. Si neli chiningri abangke gaonbura ahoi pen abangke neli rong osomar abangke manghu krong asonlo. Kethe keding atum aphan neli kachiningri parpiklo je dak Bamon Bey school along sitame alanglitum amastor nangtoivekji aphansi neli chiningri parpik, anpar ke neli alangli sir atum aphan sitame neli chiningri thekthedet anpar ke. Nelitum dak local leader Rajen Ingti sitame nelitum aphan nanglang asonte alangli nangpingkhat an alang sitame nelitum varve. Apotsi nelitum dak inglong havar pu tame rong 13 do nelitum. Tame neli rong 13 ta ok-e mane epeng eklaivet asonsi nelitum dopilo. Apotsi nelitum aphan laso school hem amastor nangtoipi asonte nelitum thang akesung ave, ako alangli kenangji ahut sitame nelitum ipe iklai vet do thekji aphansi neli ke choningri pala. To, nelitum kipuji dolang ke open la nelitum arong asar kipu ason thaklo. Nelitum sitame kethe keding atum aphan tame neli choningri ke lahenlo. Laso school aphan kim der aphi 2009 pen non 2003 lo. Apotsi laso 2009 pen 2003 an abang ke master ave-ikdetlo, nangtoi-ikdetlo. Aphrang ahut ke laso phelang hem kimbom ahut abang ke amaster do. Halaso ahut ke sang ta long, kitap ta nangpi, tame non school hem nangkimdet pen aphi abang ke nelitum aphan amaster ta do pupo, tame nangtoitedetlo. Si neli choningri abang ke gaonbura hoi pen abang ke neli rong osomar abang ke manghu krong asonlo. Kethe keding atum aphan neli kechoningri parpiklo je dak Bamon Bey school along sitame alanglitum amaster nangtoivekji aphansi neli choningri parpik, anpar ke neli alangli sar atum aphan sitame neli choningri thekthedetlo. Anpar ke nelitum dak local leader Rajen Ingti sitame nelitum aphan nanglang asonte alangli nangpingkhat an alang sitame nelitum varve. Apotsi nelitum dak inglong havar pu tame rong 13 do nelitum. Tame neli rong 13 ta ok-e mane epeng iklai vet asonsi nelitum dopilo. Apotsi nelitum aphan laso school hem amaster nangtoipi asonte nelitum thang akesung ave, ako alangli kenangji ahut sitame nelitum ipe iklai vet do thekji aphansi neli ke choningri pala. To, nelitum kipuji dolang ke open la nelitum arong asar kipu ason thaklo. Nelitum sitame kethe keding atum aphan tame neli choningri ke lahenlo. Laso school aphan la non neli thekdet sitame agaonbura nangke-ir abang ke Biren Bey. Apotsi nelitum bang arong amen school kali lake. Nelitum mena arong school, Bamon Bey school binong lo. Apotsi hadak a-list along dosi school hem nangkimlo. Ini ke kimkedet tahai sorkar atum ta neli pudamji et abang ke. Kimke. Kimke. Lasi an ahem alanglitum building nangkim le kojoisi non abang ke amaster alanglitum nangtoitedet. Hala bahari building kave ahut abang ke amaster nangtoi, ekitap ta nangpi halaso ahut abang ke. Ji kenangji ahut anta nangpi-et halaso ahut abang ke. Non a bahari building kimtan ahut abang ke alanglitum abang ke amaster nangchetoite. Tangte labangso amaster do ma ave? Amaster ke do, neliphan nangthan abang do, sitame neli ke pirthe amek kave ajoine si neli ke nahok office tame chechardunde. Tangte labangso amaster ke Karbi ma bangso lo? Bangso pusi pu he. Sitame bangso pu nangthan chotlo, non pu sitame amonit nangpan paklangkle lapente a-school adim achevangve. Lason ke neli abang ke kipudam thekji abang ke Diring along, Bamon Bey school along do pulote, sar atum sitame lang nangpo, lang charidun nangpo lake. Lang charivek nangpo, alanglitum chok, lason ke kechokche adim abang ke master do pule ka, ilitum ke nahok ke Karbi Anglong school lake. Ilitum Karbi ama. Ahok lo. Osomar atum, nelitum osomar do, chotoi nang ta heloving, apotsi nelitum rong konatlo kebidunji. Ilitum Tuliram Ronghang, ilitum dak Tokbi sar jongsi nanglangle pute la, lahai hem school ke ingram chaipo. Tangte la non Education EM Richard Tokbi ke alangli methang area lo. Ahok. Alangliphan si nanglitum ke vote kepilo ke? Ahok lo, vote pilo. Tangte alangliphan nanglitum vote pidet pen aphi, nanglitum arong pen tame alangliphan vote pidet pen aphi, pini arni an tame labangso school aphan teacher nangketoiji aphan pini arni anta alam do ma ave? Ave ajoine si alangli nangtoiji pu kebom sitame non pura jo. Sitame alangli ahin aphan koi nangkoklo. Jitu dak nelitum local leader sitame la nanglangdun chot asonte alanglitum chingvai chingsai pen tangte laso school hem non ason keningjeji atovar avedet tahai. Non ke jo alanglitum aphan sitame sorsar meme, ningje meme, rong asor aphan kechak pilo ningje tame. Ilitum laso aparty dodunkoklo pulote haidet pulote ilitum aphan nangpipo. School aphan abang ke jikunu nangpachethang un-elo. Son kep hormu hang tahai lo tame, un-edet tahai.